Nag-leave si Police General Nicolas Torre III matapos nga ginkakas siya bilang pinakamataas nga opisyal sa Philippine National Police. Kahapon nagbisita si Torre sa Kamara agud nga dal-an sang cake si ML Party List o Representative Leila De Lima kadungan sang iya nga kaadlawan. Naglahog pa si Torre nga nagtrabaho na lang siya bilang delivery rider. Apang sang ulihi, ginbawi niya ini kag nagsiling nga si De Lima ang nalakip sa una nga mga nagbisita sa iya sang nagpungko siya bilang Chief sang Philippine National Police. Gani nga nagbalos lamang siya kadungan sang birthday sang kongresista. Sa tanong na kung kamusta ako, okay, andito, naghahanap buhay. Pumasok ako sa Grab delivery, sa food delivery at nakatanggap ako ng message sa aking app at nakakita ako na birthday cake. So I delivered it. Nagkataon pala, birthday ni Congressman De Lima. So nagulat ako na nadala kong cake sa kanya. Naki-happy birthday na rin ako. Pahayag pa ni General Torre, ini pa lang ang ikaduha nga tiun sa iya nga karera nga nag-take siya sang leave kag nagaplano siya nga i-maximize ang leave, lakip ang vacation leave kag service leave nga ihatag sa iya sang pulisya. Nangayon man ini sang tiyempo, agud nga basabat ang mga pamangkot sa mga katapo sang media. I took a leave. I took a leave, which I will do. I think the second time in my career. For how long? I'm mulling about it kasi siyempre for approval of the Chief PNP, and I'm planning to use the maximum leave authorized, yung my vacation leave, service leave, my... Sir, bakit ngayon lang? Obviously, I need the time. I need the time off. So I need the time off also to answer reporters. Sir, yan sa approve ba yan? Ginklaro man ni General Torre nga wala siya sang kalain sang buot kay President Ferdinand Marcos Jr. apisar sang relief order nga gindagdag sa iya. Sang ginpamangkot kaangot sa tanyag sa iya sa bago nga posisyon sa administrasyon, nagsabat si Torre nga hulato na lang ang official nga announcement. Oh, sir, despite po ng pagkakaalis mo sa PNP, ano po yung proud kayo na nagawa ninyo? Proud to be. Laging tagline namin yan, di ba? I came from a unit na ang tagline ay proud to be. Until now, proud to be PNP. Ayun ang pinaka-tagline kung naghahanap ka ng tagline. Sir, wala po kayong sama ng loob. Wala po kayong sama. Look at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter? Si General Nicolas Torre III, anay Chief sa Philippine National Police.